Habidere un schön, dass ihr widder da seid zu Minecraft Life in the Woods. So, ich weiß jetzt grad gar nimmer, ich bin da anscheinend rumgelaufen, ohne dass die Aufnahme gelaufen ist. Ich weiß nicht, wie weit dass ich schon gelaufen bin. Aber ich hab gesagt, immer rechts beim Zurückgehen. Also. Ja, das kann ich mich erinnern. Kann das sein? Jetzt müssen wir mal kurz gucken, wo war's das mal weggegangen. Also da auf alle Fälle schon mal nicht. Da waren wir. Oh, schau hin. Jetzt haben wir einen Platz gefunden, wo wir waren. Da gehen wir zurück. Genau. So. Dann werden wir noch mal weiter abbauen. Sind wir eigentlich auf der Suche nach Gold. Weil ich weiß grad gar nicht, wo Gold am meisten spawnt. Ja. Gold, Gold, Gold. Mir braucht mal Gold. Sollt man da vielleicht einen Weg umbauen, ne? Okay, dann halt nicht. Links, links, links. Stimmt schon mal. Was, okay. Ja, haben wir's nicht. Okay. Da waren wir auf alle Fälle schon mal, weil wir da wahrscheinlich Melonensamen haben. Denk ich mal. Oh, mir ist grad aufgefallen, ich hab vorher. Ups. Bitte nicht laggen. Ja. Dann müssen wir da herhängen. Ja, gut. Ich mal einmal rechts hin. Wo bist du eigentlich? Ja, okay. Eigentlich müsste das dort auf die Seite. Dass wir nicht falsch rumgängen. Es kann ja alles passieren bei uns. So. Jetzt sind wir wieder da. Da drüben haben wir vorher grad runtergegangen. Da haben wir anscheinend schon vierer gegangen letztes Mal. Ich weiß es grad gar nicht mehr. So, okay. Hopp. Machen wir dann einmal gleich zu. Nicht, dass da jemand durcheinander kommt. So. Da. Was ist da eigentlich? Aha. Ich nehme jetzt, wie viel Holz das ist, schon wieder zwei Stacks. Da liegt auch noch was. Da ist auch noch Holz, hä? Bin ich da nicht hergekommen? Ich bin da hergekommen. das Holz net abbaut. Mei, ich bin so intelligent manchmal. Muss ich e bissel lauter mache do. Ich höre die Musik gar nicht. Gut. Ja, immer noch auf der Suche nach Gold. Aber haben wir noch keins gefunden. Was ich noch finden, is Holz. Und Stoa und Eisen. So. Das is schon mal nix. Aa net. Das hört sich aber eher nach Ding an. Oder net? Ich muss mir kurz do was einstellen. Hab ich noch gar net ein Ding, aber. Gut. Rechts, rechts. Was, nix? Ah, do waren wir, glaub ich, letztes Mal. Die Stell kenn ich doch, das Eckerl. Das kenn ich immer. So was. Ja, do weiß ich, dass do zurückgeht. Im Prinzip kann ma uns ja sogar an Eintrag in unserm Atlas mache, wo ma draufschreiben, wo was Ding, Koordinaten und so. Und dass ma immer wieder zurückfinden. Boah, dann war's ja irgendwie, dass ich irgendwie als Cheaten empfinden. Ich hab irgendwie das Gefühl, so e bissel laut. Das kann auch täuschen. Mal e bissel leiser. Mache ma so. Hello. Der hat selber verbrennt, gell? Das Schwert is schon mega geil. Bin so froh, dass ich so eins jetzt hab. Wollt immer so eins. Immer wollt ich so eins im Life in the Woods LP. LP, LP. Im LP wollt ich das. Aber hab's dann nie gefunden. Und dann hab ich's nicht gehabt. Ne? Auf alle Fälle wollt ich das immer haben, weil ich's so geil find. Weil es erstens mega geil stark is und halt mega praktisch aa. Weil's halt einfach insgesamt vom Ding übelst selten is. Du musst es mehr oder weniger finden, wenn du net ins End gehst. Und ich hab eigentlich net vor, dass ich ins End geh. Weil Enderdrache und so dann zwar gern mal mache, aber find ich jetzt net so geil. So Bossfights in Minecraft sind jetzt net so unbedingt meins. Okay. Hab ich den schon weg do? Nemme ma einfach mal mit, würd ich sagen. Okay, da waren ma also noch net. Da unten is der Spawner. Das is schon mal ganz interessant. Irgendwo da hinten muss er sei. Mache ma da mal jetzt so. Oh, un der Creeper is aa noch. Nee, nee. Geil. Wie ich das hass. Ich hoff net bloß, dass da net noch e zwoater is. Schaut irgendwie stark. Okay, da is keiner. Aber mir ham en Minenschacht-Abteil gefunden, wo ma noch net waren. So, ganz eindeutig noch net. Oh, geil. Da is sogar noch Kisten drin. Katsching. So muss das laufen. Den mache ma dann noch. Jetzt schaue ma erst mal, ob da halt. Mal da hin. Erst mal schauen, ob da weitergeht. Okay, da geht's weiter. So. Ja, der, wo den Trick net kennt, werd sich wahrscheinlich immer ewig owweschuften mit dem Zeug. Und tausende Schaufeln verbrauchen. Aber das is eindeutig das Praktischste zum Kies, Sand, alles, was owwefallt. Braucht bloß e schnelle Hand dafür. So. Tschüssi. So. Ich nemm mal en Kies mit. Hängen ma da her. Da hängen ma aa her. Da geht's natürlich net weiter. Da nehmen ma jetzt erst mal das Holz weg. Im Prinzip kannst du aa, wenn du jetzt irgendwie zu viel Holz hast oder so, kannst du lauter Schilder machen und immer draufschreiben, wo's hiegeht. Zurück aus. Oh, war ja langweilig. Oder net? Und jetzt immer zurückfinden. Ach, total öde. Oh. Du, das tut mir jetzt so richtig leid, tut mir das. Für die. Oh shit. Oh shit. Fackeln mehr. Net so geil. Nee. Haben jetzt drei Stacks Fackeln schon verbraucht. Muss ma erst mal schaffen. Aber wir haben schon zwei Bögen gekriegt. So viel Zeig. Oh, Gott sei Dank, das Ende. Puh. Ei. Es, was aa cool war, wenn du irgendwie die normalen Schienen upgraden kannst und so Ding. Aber das geht ja leider net. Das war aber aa cool. Das war ein cooles Ding, wenn das gegangen wär. Ich glaub, das war praktischer, als wie wenn du immer so viel Gold farmen musst. Jetzt hab ich jetzt keine Axt mehr. Ei, ei, ei. Eigentlich müsst ma jetzt schon wieder zurück, weil ich das ganze Holz mitnehmen wollt. Gibt's ja net. Tja. Machen wir uns jetzt schnell eine. Ich hab kein Eisen dabei, oder? Ja, okay. Nope. Ja, Stording reicht aber ja. Müssen wir zurückgängen. Machen wir uns nächstes Mal, wenn wir zurückgängen. Die lassen wir einfach stehen. Ja, wir haben auch gar nichts mehr dabei. Ich find das Level irgendwie grad geil. Ich weiß nicht, warum. Ah, von dem Spiel ist das. So, jetzt zwar nicht, aber das ist ein cooles Spiel. Tja, jetzt fragt sich hier natürlich, was für Spiel machen wir da jetzt? Na, wie heißt's? Plague Tale. Jetzt möchtst du mich aber schon verarschen, oder? Machen wir da extra eine Steinspitzhacke. Eine Steinhacke. Das brauch ich nicht. Erst Maschinen. Und dann die Holzblöcke. Oh, meine Nasen. Kennst du das, wenn's in der Nase so juckt, dass man niesen muss? Genau das hab ich grad. Das hab ich die ganze Zeit nicht gehabt und jetzt auf einmal hab ich's. So, das ist der Gang, wo wir vorher gekommen sind. Da steht nochmal auch noch eine Kiste drin. Dann soll ich gerne das da ausleuchten. Ja, da ist auch Ende Gelände. Gut. Nehmen wir das Holz noch mit. Ja, wenn wir jetzt mal Gold finden da, ne? Wär halt auch mal ganz cool. So. So, ohne die Dinger schaut das gleich viel angenehmer zum Durchgehen aus irgendwie. Weiß auch nicht, warum. Da find ich mich irgendwie viel besser zurecht. Wenn das so dort is, das Zeig, das bist gleich irgendwie so, weiß net, irgendwie so überfordert. Do hammer do noch eins her. A Fackel. Kohle nemme mer natürlich mit. So. Got it, got it, got it. Do is nämlich die zwette, do hammer aa noch net reigeschaut. Wahrscheinlich aa Eisen drin sei, ja. Eisenspitzhacke? Jo, Alter, das hab ich aa noch nie gehabt. Mann, Dia. Muss mer sich kurz so was sachen in den Rucksack, Alter. Erstens mal das. Dann do e paar Stacks, weil do hammer aa schon wieder Tonnen. Das, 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 das. Das kenne mer runden lassen, dabei mal. Do nemme mer aa mal drei auf davon. Kenne mer ja aa wieder. Ah ja, die kann mer aa noch. So, so. Genau. Kein Anzeichen hinterlassen, dass da jemals irgendwas gestanden ist. Sonst kommen bloß Fragen auf. Oh, das hätt ich vielleicht aa noch eine do kenne. Jetzt hinter der Wand, oder? Hinter der. Ich aber eigentlich ungern. Ach, do hammer ja aa noch. Do is ja aa noch. Aber ich mein, erstmal das Eisen do. So. Das, das, das. Immer schön herumschauen, Jungs. So, und was do dahinter is, das schauen mer in der nächsten Folge. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Also, Habidere.